przenoszenie traumy między pokoleniami to nie jest żadna metafora, tylko faktycznie takie realnie występujące zjawisko, dobrze opisane, które faktycznie wywołuje trwałe ślady w naszym mózgu. Taka osoba, która jest ofiarą przemocy, no już później też w swoim życiu dorosłym, jeżeli uda jej się w ogóle wyjść z takiej traumatycznej, przemocowej relacji, będzie wchodziła w relacje, w których ten partner, partnerka również może być przemocowy, również może fundować takie nieprzewidywalne środowisko. Należy jakoś tak pracować z tym naszym systemem nerwowym, który no, właściwie musi nauczyć się po prostu nowych strategii, nowego sposobu funkcjonowania, tak aby móc tak adekwatnie odróżnić realne zagrożenie od tego, co tym zagrożeniem nie jest.